Часхы пасталарынаң Хакасияда суғлар тазарына тимненіс парча. Аны хоостыра пу наада Пии аймаанда сағыбан кирекче тӧстелген комиссия тоғызын пастаан. Анда араласханнар аймахтың паза Бондарев аал чӧбінің ӱлгӱлері, ӧрттең тоғыр кӱресчеткен паза хадарчатхан диспетчер службалары, Россия МВД-зының Пии аймаандағы пӧлии, имнег тоғынҷылары. Оларның алнында сағыбан кирек тузында орындағы чонны хыйалдаң осхырхалар пӧгін турған. Кип-чоох хоостыра апрель ай соонда сағыбан хыйал сығыс парған полча. Маткечік аалдағы Ағбан суғны кӧрчеткен кізі суғ кинетін кӧдіріл килгенін искірген. 1 часха ол 20 сантиметрге хозыл парча. Пу аалда прай 63 тӱнік. Кізі чуртапчатхан 36 турада 75 чуртағҷы суғға кір парар. Аны хоостыра сағыбан кирек тузында прайзына хапчағай тудынарға киректелче. Аның ӱчӱн ӱлгӱдегілер, ӱнетін службалар, аалларда турғызылған нандырығлығ кізілер прайзы пір чӧпнең тоғынып пастапчалар. Сынап, Маткечік аалда хыйал сығыс килзе, чуртағҷыларны хысха тус аразына кӧзірібізерге киректер. Суғ ниме тазыр, тасхыса, андағ ниме полчатса, пістің мына пу школада сборный пункт полча, пеер алдыр чонны, пеер алдыр ысчабыс. Малларны чонға чоохтапчабыс, малларны тағзар тігзер, ещё чоғары сӱріпчелер. Ахчатхан хайдағ улуғ частығларны, чадығ кізілерні, аның ӱчӱн больница пістің, фельдшер пістің нандырығ ниме итче, скорый нимелер килче, оларны Бондаревсер апарчалар, автобус пирілче, ну, администрацияның же хада прай аны итчебіс. Автобус килче, палаларны, олғаннарны Бондаревсер апарчалар, детский сад, анда эвакуационный пункт полча оларның. Пу ӱгредігде суғ тасчатхан орыннар сыныхталған. Ідӧк сай пол парза, хайдағ тоғыстар апарылары кӧрілген. Часхыда суғлар тазары, ӧрттер сығары хайдағ кӱннер турчатханнаң палғалыстығ. Ӱгредіглер тузында нандырығлығ кізілернің тоғызын кӧріп аларзың. Че суғ тазар ба, таспас па, азынада салтарлар ит полбассың. 14 чылда пірдее андағ хар полбаан, а суғ кинеттең іле ас килген. Пірдеезі даже сағынмаан, что андағ полар. А хайдағ-да чыл, андағ харлығ чыл полған, а суғ ағырин кӧлҷе позы ла піди амырлы Ағбан ир чӧрібіскен, чӧрібіскен. Ол, сағынчам, аның даа полбас ол че. Ну, конечно, тайғада хар халын полза, хайылза, суғ даа, конечно, кӧп полар. Если амыр піди, ниме, постепенно хайылза, ол идӧк ағырин кӧлҷе парып, ағырин кӧлҷе хайыл одырза. А кинеттең ізіглер полып хайылза, ол суғға хайда кірер? Конечно, суғ кӧдірілче анаң идӧк. Сағыбан киректерҷе ӱгредіглер Пии аймаанда чыл сай иртірілчелер. Анзына пір муниципалитет талалча. Аны салтарынҷа хайди тимнен салғаны кӧрін парча. Маткечік аалда тізең, ол халғанҷызын 2016 чылда иртірілген. Мында ӧӧн суғ пар сыхса, Ағбан суғ тазарынаң хорғыс пол парча. Бондарев аал чӧбінің муниципалитеті пӱӱл суғ тазарына тимде. Итсе, чир-чайаанның хылыныстарын азынада сизініп аларға сидік.